Voilà, härrasteklubi. Ongi loss. Kes need on? Ilmselt Falkenbergide vanavanemad. Nii noored vanavanemad. Oli. Äkki peaksin täna ikka eemal hoidma. Ei, proua. Teie aitasite mind suures hädas ja nüüd mina teen kõik, mis vaja. Meil oli külas ka igat masti mehi, aga ma ei ole enam laps. Kohe tulevad see nõukogude ärrad ja nende soovid võivad olla väga kummalised. Ma tean küll, mida mehed tahavad. Neile ju tegelikult meeldibki, kui tüdruk alguses ei oska. Ja Monika eile öösel rääkis mulle ka kõigest, et kuidas olla, kui on valus ja kuidas ennast puhtana hoida enne ja pärast. Kas sa preservatiivi oskad ümber käia? Jah. Aga pessaariga? Jah. Ты и слова не понимаешь, не правда ли? Мы за тести меня горо. Ну и не надо. Ты здесь не для беседы. Kas sa saad aru, Linda, mida sa tegid? Kui Vene ofitser avastab, et tal on meie majas relv tühjaks tehtud. Sa tead, mis ajal me elame. Kas sa tahad, et sinu pärast hakkaks sõda peale? Vabandust, ma ei mõelnud. Tüdrukud! Väikene üllatus. Üks noor külaline. Minu. Tüdrukud, minu. Aga täna olen mina teile siis uudised ette. No, väga huvitav. Valmis. Kuulame tähelepanelikult. Tähelepanu, tähelepanu. Eesti kuulutati Nõukogude vabariigiks. Täna oodata otsust Eesti astumiseks Nõukogude liitu. Teed nalja või? Aita siia. Ongi kõik. No, mis see on? Ma ei näe mitte midagi. Mis see tähendab? See tähendab seda, et need kaardid ei ütle mitte midagi. Kuidas ei ütle mitte midagi? Need on täiesti mõtetud kaardid. Sa nagu tahaksidki, et Eestit enam ei oleks varsti. Need ongi Aliisi sõbrad vist. Tere mulle! Vene madrused võid siia. Kus nad teadsid, kuhu tulla? Vivian ütles, et üks neist oli olnud Tributsi ja Siiduravi autojuht. Ja siis nad tulid siia sisse. Me ütlesime, et me oleme täna juba hõivatud. Ja siis nad hakkasid ennast vägisi ligi tikkuma. Üks võttis püstoli välja ja tulistas lakke. Mina tahtsin seda poissi. Mis mõttes? Minul ei ole ühtegi romantilist seiklus siin olnud. Maria sai kohe esimesel õhtul endale Henri ja mina sain esimesel õhtul lihtsalt kolaka. Kullakene ei saa ju klienti sundida. Näed ise, kui palju tal kohe Mariaga on ühist. Maria ja Maria. Enam nagu kedagi teist ei olekski. Ma vihkan Mariat!